Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 775-inci künü. Soñki adise-vaqialarınen Zaman taqımı tanış ete. Bugün Vilnüste Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra komitetiniñ toplaşuvı olıp keçti. Kün tertibinde muzakere etilgen meseleler qırımtatar halqınıñ vaziyeti ve 18 mayıs matem kününen bağlı sualler baqıldı. Toplaşuvda iştirak etken bizim mahsus mühbirimiz Gülsum Halilova izaat bere. Qırımtatarlar Bütündünya kongressi İcra şurasınıñ toplaşuvı yekünlendi. Epsi diasporalar 18 mayıs 1944 senesi sürgünlik qurbanlarına bağışlanacaq tedbirler aqqında söz yürsettiler. Привлекать мы будем украинцев, граждан Украины, которые приехали в Польшу и живут по, не знаю, работают, либо просто учатся, да, к тому, чтобы вместе встретить вот и провести этот день, 18 мая. И вот целый ряд разных мероприятий, начиная от дискуссии, от реквием вечера такого, да, в рамках которого мы будем разговаривать. Herson vilâyetinde evlerniñ qurulış meselesi de muzakere etildi. Keçken icra komitetiniñ toplaşuvında eki cami qurulışınıñ işlerini Ankara diasporasınıñ vekilleri aldı. Milliy Meclis azası Gülnara Bekirovanıñ aytqanına köre, Geniçesk rayonında topraq ayırıldı, endi er şey Türkiyege bağlı. Uçastok pod stroitelstvo meçeti 20 sotok i predsedatel ispolkom selskogo poselkovogo soveta Partizany vydelili 50 sotok zemli, oni budut sponsirovat eti proekty, oni budut izgotavlivat i rezultatom, naverno, my uje uvidim çerez mesяц, çerez poltora-dva. Qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilevni Mikolas Romeris adına Litvanıñ universitetiniñ doktor mukâfatına lâyıq kördiler. Конечно, очень приятно, очень, особенно для человека, который не имеет высшего образования, получить диплом почетного профессора, почетного доктора наук. Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra komitet toplaşuvı kelecek sefer iyül ayında Türkiyede, Eskişehir şeerinde ötkerilecek. Gülsum Halilova, Asan Eminov, Zaman, ATR. Qırımtatar halqınıñ liderleri Litvaniya prezidentinen Daliya Gribauskaytenen körüştiler. Resmiy körüşüv Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icadiy şura çerçivesinde keçirildi. Musafirler Litvaniya ve Ukraina arasında olğan munasebetlerini ve Qırımda qırımtatar halqınıñ vaziyetini muzakere ettiler. Körüşüv bir saat devam etti. Мы оговорили ряд вопросов и, и механизмов их реализации, связанных, скажем так, с координацией общей европейской политики в отношении э, ситуации, которая сложилась после нападения России на Украину. Мы пытаемся максимально найти понимание предлагаемых нами действиях, и с удовлетворением хочу отметить, что мы их находим. Qırımtatar kongressiniñ delegatları Litvaniya Cumhuriyetiniñ Seym reisi ile körüştiler. Körüşüv devamında Qırımnıñ azat etilüvi içün çezilüv yolları muzakere etildi. Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı meselesiniñ muzakere etkende qırımtatar liderleri bu meselege tek deokkupatsiyadan soñra çezilecegini qayd ettiler. Parlamentniñ spikeri Loreta Graujiniene Litvaniya daima qırımtatarlarnıñ tarafında olacağını qayd etti. Встреча прошла очень хорошо. Мы говорили очень я скажу так, я представила, что сегодня Сейм, Литовский Сейм принял резолюцию о правах человека в Крыму, в Крымо-татар, татаров, и мы никогда не признаем аннексию Крыма и всегда будем и дальше бороться за восстановление Крыма в, состав, в составе Украины. Rusiyeniñ FSB idaresi qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilevge qarşı informatsion ücüm ötkere. Matbuat vastalarında telükesizlik hızmetiniñ vesiqaları derc etile, sanki o Türkiyeniñ agenti olaraq şeklene. Delil olaraq bir qaç vesiqa nümüneleri kösterile. Bu malümatlarnı evelden SBU hadimleri olaraq çalışqan, al-azırda FSBde hızmet etken şahıslar becergen. Sabıq SBU idaresiniñ matbuat hadimi Marina Ostapenko bildirgenine köre, vesiqalarda bir şeklenecek gizli malümat belgilenmey. Що у 2013 році Службою безпеки керував пан Якименко, який був і агентом, і працював і на ФСБ. І тут абсолютно нема жодного, ну, жодних ілюзій, що практично все кримське. Вся Кримська служба безпеки, ну, за виключенням нормальних певних патріот, патріотів, вони звичайно є, і були, працювали теж на службу Росії. Тому тут нічого дивного немає. А ці люди, які готували такі документи, вони намагалися видати, скажімо так, бажане за дійсне, скоріш за все, і вислужитися перед своїми роботодавцями. Qırım işğal etilgen soñ biñden ziyade sabıq SBU hadimlerden tek 10 faizi Ukraina tarafında qaldı, digerleri ise FSBge keçti. Bugün Ukraina Radasında kün devamında yañı ükümet tizilüvinen bağlı muşavereler keçti, lâkin tam şekilde añlaşıp olmadılar. Deputatlar bu meselege tez künlerde qaytmağa isteyler. Tafsilâtlıca bizim mühbirlerimiz bile. Yuqarı Şurasında yañı ükümetniñ tizilüvinen bağlı mesele bütün kün muzakere etile. Saat on birde fraktsiya toplaşuvına şahsen prezident Petro Poroşenko özü de keldi. Koalitsiya є, узгоджують декілька ще місць в Кабміні. Зокрема, кажуть, що є дискусія по Міністерству паливо енергетики і економіки. Але сьогодні країна, можливо, дуже близька, я боюсь щось сказати, до початку за своєю якістю нової, я би навіть не побоявся сказати, епохи управлінської системи в країні. В парламенті створюється достатньо гомогенна коаліція за цінностями, так, коаліція, яка є репрезентантом багатьох олігархічних груп. Я уряду складу не бачив і не можу його коментувати, але ми обов'язково це зробимо глибокий аналіз цього уряду. Parlament toplaşuvını vitse-spiker Andrey Parubiy alıp bardı. Vladimir Groysman toplaşuv salonında körünmey edi. Yañı ükümetniñ yolbaşçısını Arseniy Yatsenükniñ işten boşatılması ve yañı ükümetniñ tizilüvinen bağlı meseleni atta deputatlar bilmey edi. Munaqaşalar üç nazirlik tayinlenüvinen bağlı oldı. Питання не в коаліції, а питання про в узгодженні зараз кількох тих посад міністрів, на які не було узгоджено до цього часу пропозиції, які би сприймалися обома фракціями. Тобто я не думаю, що йдеться про питання створення чи не створення коаліції взагалі. Мінекономіки, Мінпаливенерго, так? І наскільки я розумію, там були ще питання по Мінрегіонбуду. Toplaşuv aqşam saat altıda yekünlendi, amma qarar öyle de alınmadı. Munaqaşalar şimdi de devam ete, lâkin endi prezident memuriyet binasında. Natalka Kalinka, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. Krasnovnı SİZOda qaldırdılar. Kiyev apellâtsion mahkemesi Azov-Krım grajdanlıq korpusınıñ reisi Stanislav Krasnovnıñ apısını qanunlı olaraq tanıdı. Krasnov devlet hainliginde ve terrorizmde şeklene. Krasnovnıñ qorçalıcısı ise apellâtsion mahkemesiniñ qararına kassatsion şikâyetni yollamağa istey. Advokat Andrey Mamalıga mahkemege tesir etmek içün Krasnovğa açlıq ilân etmege tevsiye ete. Рішення апеляційного суду є таким же свавільним, як і рішення Шевченківського суду. Воно не ґрунтується на вимогах закону і, на жаль, воно було очікуваним, оскільки суддя Глиняний, головуючий у справі, замішаний в інших гучних справах, де він давав незаконні дозволи на прослуховування, в тому числі народних депутатів. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб і суддя Глиняний, і суддя Слободянюк були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Щодо заяви Станіслава Краснова про голодування, на жаль, я вважаю, що на сьогоднішній день це є єдиний вихід, єдиний можливий спосіб, коли Станіслав Краснов може впливати на свавільну судову систему, яка діє в Україні. Altı yaşlı qırımtatar qızçığında rak hastalığı belgilendi. Bala acele sürette birinci müsbet qanğa muhtac. Lâqayt olmağanlar Aqmescit şeeri Kiyevskaya soqağı 37 2 adresi boyunca Mavile Minnanova içün qan teslim etip balağa yardım ete bileler. Qarasuvbazarda ğayıp olğan İslâm Cepparov ve Cevdet İslâmovnı alâ da tapmadılar. Olarnı belgisiz şahıslar 2014 senesi sentâbrniñ 27-sinde hırsızladılar. Yigitlerni maşnağa oturtıp, belgisiz yerge alıp kettiler. Soñra ise Cepparovnıñ tatası da taqip etildi. Ana-babanıñ aytqanlarına köre, olar politsiyağa muracaatta bulundılar, lâkin andan bir de bir yardım kösterilmedi. Ğayıp olğan İslâmnıñ babası Abdureşit Cepparov emin, insanlarnıñ ğayıp oluvı bu işğalcilerniñ mahsus operatsiyası. Если мой сын сейчас жив, то ему должно быть 20 лет. А если он жив, то ему сейчас 25 лет. Вот так похищены были в один день, в одно время, одними и теми же людьми. Вот так вот мы больше о них ничего не знаем. Думать, что они там были какие-то деятели или там себе несли какую-то опасность, ну, нет смысла, потому что ну, 18 лет моему сыну. Вот он был такой домашний и нормальный парень. В тот же год его в сентябре похитили. Это где-то был, наверное, октябрь месяц. Была слежка за дочерью, младшей дочерью. Нет, она мне сказала уже после того, как уже зашли люди во двор сзади и начали с ней заговаривать, начали ее, предложили ей поехать с ними к брату. Тогда она рассказала, что эта машина за ней, описала машину, все, ездит уже несколько дней, несколько недель даже она сказала. То есть до школы, со школы. Подошла женщина, ей говорит, у нас есть машина, поедем с нами покатаемся. Она, естественно, бросила все, побежала домой. Смотрит, никого нет. Вышла опять. Она опять подходит. Мы знаем, где твой брат, поедем, тебя отвезем. Ну, и, в общем-то, следствие как будто бы идет. И дело как будто бы приостановлено. Нам предоставили возможность для ознакомления с делом. Но я не ознакомился. Просто не ознакомился. Я понимаю, если нашли, мне бы сообщили. Если нет, ну что дурака валять, когда они сами это все сделали, теперь вроде как ищут. Поэтому я думаю, что это дело рук государственных карательных структур, вот этих спецслужб. А раз так, ну что их искать, они все это знают. Просто, ну, в общем-то, делают вид, что ищут. Bu yıl fevral ayında Qırım musulmanlarınıñ yaqalanuvı ve tintüvler bozuluqlar ile keçirildi. Yaqalanuvlar ise qanunsız oldı, böyle izaatnı advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Prokuror ve mahkemecilerniñ areketleri halqnı qorquzmaq içün yapıla. Kurbedinovnıñ qayd etkenine köre, tintüvler daa çoq keçirile. İnsanlar qorquda yaşağanları içün tintüvler aqqında bir şey bildirmeyler. Мы считаем, что это все-таки определенная расправа. Не, не приходила повестка явиться в органы ФСБ. Если бы такая повестка пришла бы, и они не явились, вот их задержание было более или менее обосновано. То есть говорить о том, что эти люди не пришли бы или попытались бы скрыться, нет никаких оснований. Теперь сами обыски. Нам нужно разделять да, э, процессуальные действия по обыскам и по задержанию. Однако на обыски э, вламывались так, как будто происходил захват. Уже захват происходил, да? Захват и задержание. Попытка так более активных просто устранить и навесить вот этот ярлык терроризма. Qırımtatarlarğa qarşı kütleviy provokatsiyalar azırlana, bunı Rusiyeniñ siyasiy mühbiri Geydar Cemal bildirdi. Onıñ sözlerine binaen kütleviy haber vastalarda qırımtatarlar arasında narazılıq ve qanunsız areketler başlanacağı aqqında malümat tarqala. Şu cümleden sanki Qırımğa qıtadan çoqusı yaş qırımtatarlar kelmege başlay. Malümatlarğa binaen qırımtatar gençleri Türkiye akimiyetiniñ emiri ile yarımadada isyan başlaycaq olalar. Rusiyede böyle tarz evel endi işletilgen. Это провокация типа Нальчикского восстания 2005 года, когда 106 молодых людей, мусульман, было убито, огромное количество арестовано, знаменитое дело 58. Возможно, что сейчас для того, чтобы избавиться от крымских татар, готовится подобная же провокация, то есть вызвать вспышку негодования э, растущим против крымских татар насилием, похищением людей, избиениями, закрытиями, обысками. То же самое, что проводилось в Нальчике. И э, добиться того, чтобы кто-то пошел за провокатором, несколько человек, там 100 человек и так далее, и потом обрушиться всеми силами, провести огромную, мощную спецоперацию. против крымского, э, крымско-татарского народа с большими человеческими жертвами. Qırım işğaliniñ esas sebebi Rusiye Qara deñiz flotunıñ saqlanması oldı. Böyle fikirni general-leytenant Vilen Martirosyan bildirdi. Rusiyede Qara deñizde arbiy bazadan marum qalmaqtan qorqtılar, çünki Ukraina avropalı yönelişten keçti. Yani ileride Rusiye flotu yarımadanı terk etmek kerek edi. Потому что России очень надо было любой ценой сохранить Черноморский флот. Любой ценой. Поэтому, когда уже вопрос стал о том, что уже Украина выбирает направление Евросоюз, россияне поняли о том, что хочешь не хочешь, они заставят любой ценой вывести Черноморский флот. Это база для них, для, как военный объект, очень надо. Почему? Потому что, ну, там же непосредственно турки, другой, ну, Черноморский бассейн. это Просто Черно- такое местоположение хорошее стратегическое. Они знали да, о том, что выгодное. российские войска выходят, тут же американские туда заходят. И они любой ценой должны были делать, это ясно было. И что касается Крыма, я еще, будучи народным депутатом СССР, знал о том, что крымский вопрос стоит точно как и Нагорного Карабаха. Bu noqtada programmanı yekünleymiz. Keliñiz daima birlikte olayıq. Sağlıqnen qalıñız.